kaks aastat hiljem tuli ta mulle uuesti Tinderis vastu , ma panin naljaga panin , naljaga , ära pane , aga no okei okay. , naljaga panin jälle paremale , siis tahtsin teada , kas mäletab mind või et kas tunneb mind ära , siis tuli match ja sõnum , et tere , kas nüüd oled stabiilne ja sale ? küsimärk . oh my kaks... god . stabiilne ja sale . salajutud podcast jälle teie ees , täna on siis meil seitsmes ja eelviimane episood . ma juba , juba igatsen , kuigi ma pole veel kuskile läinudki <laughs> . aga alustame siis podcast'iga , aga enne muidugi , kui me saame minna kirjade juurde , siis meil on ka ju toredad sponsorid , kes annavad teile kingitusi selle eest , et ta meile oma lahedaid ja ägedaid saladusi saadete . esiteks siis Leibur . Leibur , Leibur siis saadab sellise toreda kinkekoti ja see kuu detsembris on neil fookuses erinevad röstsaia ja röstne tooted . minu lemmik , Kelani lemmik on see , et alati võtab poest seda . Need on head väiksed , mulle meeldib . Need on head, head. väiksed ja ta alati võtab seda niimoodi , et ta ise läheb ja võtab seda , alati seda ja vahepeal ta võttis kaks pakki neid , neid suuri , siis ma mõtlesin , et kuule , rahune maha ja midagi muud ei saanud kui seda , aga ma ise armastan just seda mitmevilja oma nii et . sest sa oled meil health , health-ness ma, queen . ma olen health , health-ness queen , fitness queen ja rääkides healthy, health- idest <laughs> , siis health-kliinik . absoluutselt uh, , health-kliinik . health-kliinik , kes on meie ilusad näod ja kehad teinud <laughs> , on ju . vaadake , kui looking- . Teie sexy. nautimiseks siin oleme uh, . Health-kliinik siis uh, on meil välja pannud sellised kutsed , mida täna siis jagame ka äkki näiteks kaks tükki . konsultatsioonile . jah , konsultatsioonile , et saate tasuta minna siis uh, nii-öelda konsultatsiooni uurida , et mis teil oleks vaja teha , kuidas ja kuna ja mis iganes , siis konsultatsioon on ideaalne koht selle jaoks . ja muidugi Ulakas Kaunitar , kelle poolt on siis viiekümne eurone kinkekaart ja saate ise valida endale , mis lahedat toodet te siis sooviksite . ja Jala kasiinal on siis selline tuleb siia väike pop-up link , saate sealt lisainfot , et siis mis erinevad lahendatud mängud on seal Jallas käimas või siis meil on ka oma , ma ei teadnud alguses seda , et meil on ka oma selline Jalla kasiinos salajutud , selline mänguleht ka . ah , no näed no, , elad ja õpid , elad ja õpid , nii jõpid, eladi eladi jõpid. Jõpid, et minge vaadake . no aga lähme kirjade kallale , mul on siin juba üks kiri lahti ja karjub mu nime . aa okei , no aga pane olla . see ei ole siin pikk lugu , aga pealkiri on kas , kui , kui mees muutub vastikuks , kas see on okk ok? <laughs> ? no ütleme nii , et . tere-tere , olen teie algaja kuulaja ja tunnen , et praegusel imelikul ajal tahaksin just teie arvamust kuulda . nimetan , nimelt on, on vahetevahel perioode , kus mu mees mulle full node laual telekas mängib , endal aga veel Tiktok nina all . kohutavalt rõve . muutub mu silmis poisikeseks ja kogu mehisus on justkui läinud ja see käib lainetega , kui meil on hästi , siis imetlen teda täiega . aga kui midagi pikemat aega logisenud on , siis on mul teda lihtsalt vastik vaadata . Pole talle seda otseselt öelnud , aga nii väga tahaks . praegu seda kirjutades tunnen täpselt selliseid tundeid . kas on normaalne , oleme koos olnud kuus aastat ja meil on ka väike laps mm, ? no kui teil on , noh , muidugi , kui te olete kuus aastat koos olnud , siis on need tõusud ja mõõnad , on ju , ja kui teil on veel väike laps ka ja siis sul on nagu kodus inimene , kes ongi lebotab diivanil ja vaatab TikToki , samal ajal kui ta võiks end lapsega aidata või mis iganes , et peab üksinda , üksinda tõmblema , siis kindlasti ta võib vastikuks muutuda ja minu näiteks kõige suurem ikk on meeste puhul see , kui nad mängivad äh, neid arvutimänge või neid mingeid Playstationi , et et no okei okay, , jah , kui nad vahepeal natuke mängivad , see on okei okay. , aga mitte see , et sa tuled , ma ei tea , töölt koju ja siis lihtsalt oled mingi mitu tundi , mängid oma mingi arvutimänge ja siis lähed magama , et nagu kas me oleme mingi kolmeteistaastasega koos või ? tead , ma arvan , et sellega ongi see , et mees , ma ei tea , kas ta talle otseselt nagu vastikuks on muutunud , aga ma arvan , et et vaata , ta ütleb ise ka , et nagu mehisus on läinud , on ju . et tegelikult sa tahaksid ju võtta oma meest ikkagi nagu võrdväärse kaaslasena, kaaslasena , et loomulikult võib aeg-ajalt vedeleda ja mitte midagi teha mm , -hmm. meie kaks teame seda väga hästi . aga vedelemegi koos , kui midagi pole teha . ja kui midagi pole teha , siis vedeleme koos , aga kui ikka on vaja midagi te nõud vedelevad ja noh , neil on väikelaps , see tahab tegelemist , majapidamine tahab tegelemist , et siis on tõesti rõve , et siis tekib ilmselt sihuke tunne , et sa oled nagu selle mehe lapsevanem ka , et pead sellega ka nagu mingi mässama , on ju . aga ma arvan , et äh, kui , kui ikka veel on nagu neid perioode ka , kus ta ei tundu sulle vastik , siis ma arvan , et äh, siis ma arvan , et peaks lihtsalt rääkima temaga , ütlema , et et see nagu , ütlegi ausalt , see on turn off mulle , ma mm -hmm. ei saa midagi teha ja usu mind , kui mitte miski muud teda ei kõneta , siis see mõte , et äh, ma arvan , et ükski mees ei taha turn off olla on ju , et jahe. siis ütledki ausalt , et nagu love you , muisu , aga . Siis, no, This et... is staying closed , kuni sa ennast ei muuda . ei no nagu kurjast , sest et ma mõtlesin ka , et meil on ju ka see , et kui me oleme alluga koos , siis mis me teha , lamada , tiktokida , nii et selles mõttes ma mõistan seda meest , see on minu lemmiktegevus ka , onju . aga , aga ikkagi , kui sul on kaaslane , siis noh , tuleb ikkagi natuke arvestada sellega , sest et kui su kaaslane on nagu minul Mallu onju no, , noh nüüd viiskümmend protsenti vähem kui varem , onju , siis ja, ja kui su kaaslase meeldib seda ka teha , teate koos , siis jah , aga kui üks on muudkui rakk ja see te jah , vaata see , siis see asi lõpebki sellega , et lõpuks sul neid häid hetki on aina vähem ja vähem ja mingi hetk sa avastad , et sul ei ole nagu üldse enam tundeid , mõni parem on need asjad selgeks rääkida ja kui tegemist on normaalse mehega , siis võib-olla ta ongi selles suhtes natuke mugavustsooni astunud ja tal on vaja seda väikest wake up call'i mm . -hmm. ja kui ta ütleb sulle , et ei , temal on kõik okei okay, , noh siis ongi su märk , et ähm, aeg on edasi liikuda . jah , me oleme need põhivennad , aa mine lahku vaata <laughs> , läheks siis vaata . Läheks siis ise , aga ei lähe . Läheks siis ise , vaata , lihtne on teistele öelda go away , go home , aga ise ei lähe <sharp> . ise ei lähe nii , ma arvan , et see kiri on mulle mõeldud , Mikropeenist Tartust <laughs> . ma arvan , et see käib , see on nagu oh, minu cup see. of tea <laughs> . see on minu cup of tea . hea ei , soovin jääda anonüümseks . peale Kristina mikropeenise foobiat mõtlesin , et pean ka enda loo kirja panema . nimelt pea kaks aastat tagasi lõppes mu esimene suhe , olime pea kolm aastat koos . peale suhte lõppu tegin kohe endale ka kurikuulsa Tinderi , kuna olin oma eelm- enda eelmist elukaaslast just ka seal kohanud , siis mõtlesin , et miks mitte vaadata , mis selle kolme aastaga muutunud on . ma ei jõudnud vist paar tundigi scrollida , kui match isin ühe mehega , nimetada ma teda Matiks . meil jooksis Matiga jutt väga libedalt , rääkisime kõigest , kas eksist , mis oli minu jaoks alguses ebamugav . kuna polnud , kuna pole olnud vahekorras või sellest rääkida , rääkinud peale enda eksi mitte kellegagi , olin süütu , kui eksi ka kokku läksin ah, . olin süütu , kui eksi kokku läksin . Jät... Matiga jätkus meil juttu kauemaks , liikusime Tinderis kiiresti Snap'i ja suhtlesime seal edasi . kui ühel saatuslikul ööl sõbrannaga Tartus peol olin ning hakkasin purjus peaga Matile kirjutama . muidugi pakkus Mati , et saaks kokku ning ma ei suutnud keelduda , sest huvi näha , milline suurus kellegi teisel oli põletav no, . Ta... on ikka naised oh, , tahaks näha , kui suur tal on . no kui sa oled ju ühe , ühe mehega olnud eh, nii-öelda no, okay, okay, ainult okay. , et siis ikka tahad näha , mis siis teistel mis pakutakse, pakutakse? . no mis turul pakutakse , on ju . Uh, mõeldud-tehtud , Mati tuli minu juurde , nägin teda tollel öösel esimest korda , läksime korterisse , vaatasime filmi ning kolme paiku läksime voodisse . Mati üritas kõike , küll suudelda , küll rindadega mängida , you name it . kui mingi , millegipärast oli mul hirm sees , et kuidas ma magan mingi suvaka vennaga . tollel ööl ei juhtunudki midagi . ma tahan korra said nooti öelda , et vaata , ma ütlesin alati , et need mikropeenisega või nad hullult üritavad nagu , et nad mu, mujal vaesed , ma räägin , et noh , et nagu näha , on ju , mul oli õigus . mitte , et ma <laughs> Uh, tollel ei ole juhtunudki midagi , hommikul saatsin Mati uksest välja ning mõtlesin enda mees , et oleks võinud ikkagi proovida . sellega meie suhtlus ei lõppenud , ta mõistis uh, , miks ei suutnud temaga magada ning saime veel paaril korral kokku . kui ma õigesti mäletan , siis sai meile saatuslikuks kolmas kord , kus ma tundsin ennast siis mugavalt ja tõesti sellest pettumusest , sellist pettumust ma ei oleks osanud oodata . olime netidel rääkinud seksist tundide kaupa , kuidas ja mismoodi kummalegi ei meeldi või meeldib , samuti oli Mati maininud , et temaga koos ei ole ükski naine mõnust karjunud <laughs> . mis siis lampasi , mida üldse mainida Miki... ? räägid tunde seksist ja ei saa mingit by the way aga juttu võin teha , aga ega ühelegi naisele pole peale läinud . jaa , jaa , et nagu siis minu arust see on juba kohe mingi siis, ei ole tasu , ei tasu kokku saada mm. , onju . ei osanud selle peale midagi vastata , kuid siis , kui temaga mürasime linade vahel , sain aru , miks . ma vaevu tundsin , et ta on mulle üldse sisse lükanud midagi , kui tema näost sai välja lugeda <laughs> kui tema näost , tema näost sa välja lugeda , kui rahul ta enda tegudega on . ega ma muud teha ei osanud , kui vaid teeselda , et nautisin seda vahekorda sama palju kui tema . nojah , nagu me oleme öelnud , mida sa , mida sul selles olukorras nagu ka teha on , et aga noh , vaata nii kaugele sa vist teesklesid , teesklemisega päris ei lähe , et seal röökima ei kuku , vaata sellepärast keegi tal seal . et see on Kristina sekkimise hääl <lain> <tak> . ei , oota , ei , nagu ma mõtlesin , kuidas see on see , et sa nagu üritad aega fake ida , vaata . no mis sul üle jääb , ega see , tead , ma ütlen ausalt ma arvan , et väga suur hulk mehi , eriti kui noh , nad ei olnud ju mingis full suhtes vaata mm , -hmm. et ma arvan , väga suur hulk mehi , kes mingi ütleme kinda suvalise naisega magavad , ma arvan , et nad ei pööra isegi tähelepanu , sa võid seal suu kinni ka olla ja lehte lugeda samal ajal ja nad oleks ikka nagu kurat , ma kõva kepivend vaata . ja , ja , ja , ja . ma arvan , nii et sa ei pea isegi . Vaevuma. ma nägin just ühte TikToki videot , kuidas see... oli ka mingi podcast , aga mehed lugesid mingit kirju ette ja siis seal oli üks naine , oli niimoodi , et , et ta oli ka mingi mikropeenisega mehega maganud , onju , ja siis ta oli fake inud , et tal on nagu hea , onju , ja siis sellel mehel vist oli nagu välja vupsanud nagu ja siis ta oli edasi fake inud ja see mees oli oh nagu mingi , et mine minema . Nagu, ta oli , vaata , ei olnud isegi ots sees ja siis ta fake is , siis ma olen nagu , see mees oli mingi kena no, ka... mida sa , noh , okei , tegelikult me vist , vaata , me ei tohi nendest mikropeenistest rääkida , sest et sa sain ju... ma sain sõimukirja mingilt naisterahvalt , kes küsis , et mis tunne , et , et, et mikropeenis on puue ja et mis tunne mul oleks , kui mu pojal oleks selline puue , noh , meil on , vaata , Kristinaga hea irvitada siin kummagi poega pole , nii Ehe. et . ei no ses mõttes , et nagu no, sa vastasid ka sellele , et aa , et kas selleks saab siis inva kohale parkida , et , et aa , et vabandust , ma nii väike . <sus> <et ma> ei... <sus> ma pean parkima ilma kohal . et selles mõttes ma saan aru , ma selles mõttes , ai keret , et see on vaata naistel on hea see , et lõikad tisse suuremaks , kõhtu väiksemaks , perset suuremaks mm , -hmm. aga mehel on , kui sul on väike no, , nagu see ongi , et sa ei saa muuta seda . nojaa , aga see on , sa pead õppima elust ka natuke nalja tegema , selles suhtes , minul oli kunagi üks koolivend , kellel oli super väike peenis ja miks me seda Mik... teadsime ? ta näitas kõigile , ma ei tea , I kid you not , ei möödunud ühtegi pidu , pidu jõudnud alategi , sa jõudsid esimesele sidra lahti korkida , kui juba tüübil oli , nuku sai selle kohta maksimaalselt , nuku oli paljas juba . ja kas kõigi? keegi mõnitas teda kunagi ? ei , sest et ta , ta ise tegi , ta ütles kohe ära , siin ei ole midagi vaadata vaadake , Merke , vaadake . ja vähemalt oli nagu enesekindel selle . vaata , see ongi jah , et vaata muidu enamasti need , kellel on siin mingi nagu ongi , selle nimi on small tick energy , see on endal , kellel on väike m , nad käituvad nii värdjalt , nagu naised oleks süüdi , et neil on väike m . ma pole süüdi , et sa niimoodi sündisid . ära ela minu peale ole. välja ja ongi , et nagu halloo , et kui sa oled tore inimene , siis paljud naised , kui sa nagu , nagu võlut ära , ta vaatab sellest väiksest EM-ist mööda , küll te mõtlete muud asjad välja . jah , sa pead äh, jah nagu, , no vaata , sellepärast nad ongi väga innukad kõike tegema mm , -hmm. sest te, , aga see on õige yeah. . jumala eest , kui sa ühe , ühtemoodi hakkama ei saa , saad teist , kuule , inimestel osadel pole käsi ja õpivad jalgadega sööma , nüüd sa ju ei, ei oska midagi välja mõelda peale , peale väikse pingi <laughs> või ? nii et no, nagu tõbsalt, mõtle , mõtle no, selle tõbsalt, peale . nii jah. et ära ela naise peal oma viha välja , kui sul yeah. mikropeenis nadilugu , ole , kui sa niimoodi veel vaata , mängis veel daami ja puha , onju . vaata vot vaat, selles mõttes , et jah , et üks asi on see , et mina vist oleks ka see , et noh , mängid daami , kuigi see ongi see , see on see naistele sisse tambitud , et ole viisakas , vaata , tegelikult on see , et no kui sa näed , et siin pole mingit tõusepüstimine , mina , aga sa ei taha nagu ebaviisakas olla ja siis . Noh, kes tahaks ebaviisakas olla noh, ? mina näiteks ei taha . nii et selles suhtes , et . aga minu jaoks on natuke kummaline lihtsalt see , et vaata , ta ütles , et , et nad hullult palju rääkisid seksist enne . et ma, ma mõtlen ise , noh , ma ei tea , vaata , ma ei ole mees ja mul ei ole mikropeenist , aga ma ise mõtlen , et , et võib-olla ma pigem ei teeks sellest juttu nagu no, . Ja jah , et mida sa promot- , midagi , mida sul ei ole , on ju , kui sa sööd suuga nii suure linna ja käe kätte pole peenistki panna , siis nagu millest me räägime . ei no selles oh, suhtes no. jaa , et , et mida sa nagu nii-öelda pakud mulle niisuguse võimsa e-roa suuga , jutuga <laughs> ja siis pearoog on mingi sellerile . <laughs> I love the taste of nothing . I love the taste of nothing reaalselt . nii et ja ühesõnaga jah . aga peenis. ma arvan , et loo moraal ongi see , et kes sellest väga palju räägib ja noh , ma arvan , ma ei usu , et see naiste puhul kehtib , ma ei tea , võib-olla ma olen seksistlik lihtsalt , aga mehed , kes teevad kõva kepijuttu , nendest tegelikult ma arvan , tavaliselt suuremat asja ei ole . suuga teevadki suure linna ja emmiga mitte midagi . nii et äh, olge hoiatatud siis . tavaliselt on , kusjuures ma ütlengi , tavaliselt need kõige häbelikumad vennad , need mm -hmm. ongi need kõige suuremad <laughs> kepiv- . ehk siis , kepivennad tulevad alati nurgast <laughs> . ausalt , reaalselt sellepärast ma neid häbelikke korjangi kokku . palun anonüümsust , hakka pilti , rahunege maha oma anonüümsusega , te saate selle mõtlesin pikalt , kas jagada oma lugu või ei , aga kuna aega on juba mööda läinud ja iseendas olen leidnud täielikku rahu ning nüüdseest olukorrale tagasi vaadates naeran kõige üle , arvan , et pean sellest kirjutama mm . -hmm. alustan väikse back story'ga , mina ja mu sugulane oleme beebis saati koos olnud lahutamatud isegi . mina olen vanem ja tema paar aastat noorem . sellegipoolest olen teda alati võtnud kui parimat sõbrannat ja väiksemat õde armastan teda siiani kuu nii-öelda tagasi . vanaema juures pil- , pidid albumid olema meie koosolemise pilte täis . kuniks siis paar aastat tagasi juhtus olukord . olin äsja suhtesse läinud kutiga , keda ka muu sugulane tundis . kõik oli okei , käisime igal pool koos , saime hästi läbi mm, . tolleaeg sellele Peikale ei meeldinud muidugi , et ma oma sugulast kogu aeg kaasa tahtsin võtta . aga kuna ma tema juures ööbisin , tun- , tundsin , et ei taha teda üksi koju jätta ning koos oli meil lõbus mingi hetk tekkisid seal suhtes probleemid . hetkel tagasi vaadates saan aru , et mul ei olnud ka väga suuri tundeid ja olin ise natuke katki , et suhtes üldse olla . see selleks , kui minul ja poisil probleemid tekkima hakkasid , hakkas sugulane temaga rohkem suhtlema . mingi hetk siis sugulane ütleb , et ta ei soovi minuga enam läbi käia ja põhjuseks tõi selle , et tema silmis olen kõiges nii hea ja ilus ja ta tunneb ennast minu kõrval , nagu ta oleks mitte keegi okay. . olin hämmastunud sellest sõnumist , arvasin , et see ei saa reaalne olla aga aktsepteerisin ja palusin ka vabandust , et ta niimoodi tunneb . suhtele tegin lõpu peale , polnud minu inimene . sugulasega ikka ei suhelnud . siis nägin videoid , kuidas too kutt alkoholi mu sugulasele oma suust suhu sülitab ja muid asju no, . Well , that is romantic . see on nii , et ma võtan veinist lonksu ja sülitan sulle suhu selle all . The fuck <laughs> ? tol hetkel tegi see kuidagi nii suurt valu ja ebamugavat tunnet . aga naljakas , mitte selle kuti pärast , vaid just sugulase ühel hetkel hakkasin aru saama , et midagi on vist imelikku , et nad vist koos , kuni mu oma isa rääkis , et sugulase ema oli külas ja jutustas , et sugulasel on uus kott . tegu oli sama , sama tüübiga , kellega mina koos olin . praegu seda kirjutades tunnen ka , et nagu kuskil seebikaserealis , ebareaalne . kogu see aeg , kui mina arvasin , et nad koos on või midagi susiseb , öeldi mulle , et ma olen imelik , kui kujutan asju ette . hetkel pole sugulasega juba, juba kaks aastat suhelnud ja vahepeal stalkides näen , et postitab pilte minu eksitoas , kus me vahel , omavahel kunagi eksiga asju tegime okay. . natuke rõve on , aga ma arvan , et igal inimesel on oma inimene ja ju siis nemad on teineteise jaoks õiged . kahju muidugi , et minu jaoks nii kallis inimene pidi seetõttu minuga suhtlemise ära lõpetama . mõtlen ta peale tihti ja loodan , et tal on ikka kõik hästi pahaks ma enam midagi ei pane , kurb on ikka , aga elu läheb edasi . olete toredad ja teete ägedat asja , kõike head . oi , esiteks nii armas , mulle alati meeldib , kui öeldakse , et me oleme toredad ja meeldib . see ootkust. on alati meelitav , meil on poolvõitu . aga . ma ei tea , ma arvan , et see tüdruk on noor , mulle tundub sellest jutust kuidagi mm . -hmm. kes see ütleb poiss , minu poiss , mõtle , kui ma ütleks Märteni kohta , see on mu poiss . no minu poiss . no ta on see , mingi minu musu <laughs> no see oleks parem . okei , sorry , ma olen sa valti . see on küll life-balancing . jäta rahule muidugi . aga ma arvan ma... , et nad on noored . et nagu vaata , täiskasvanuna no, , okei okay, , sihukest asja võiks ette tulla , aga . ja noh , pluss ette, ma ei näe ette , et mingi kolmkümmend pluss mees . süüvitab mingit jooki sinna . noorte teema . et selles suhtes see , saan on... terviseks no saad andeks <laughs> , no terviseks , et tõen. ma , ma isegi kui ta on nüüd noor tüdruk , siis ta nii täiskasvanu , sest et kui minul juhtus , no mitte sarnane asjaga ikkagi , kui see mu sõbranna Läks kokku . võttis su eksmehe , jah . et kui nad kokku läksid , ta ei olnud mu eks esiteks , ta oli lihtsalt mu Crush. my first love , my first love . et , et kui nad kokku läksid , siis mina olin palju Saltim , et see , et ta nagunii rahulikult ja tšillitseda võtab , see näitab , et ta on nii täiskasvanud hingega ja see , et ta ei ole oma sugulase poole kuri , vaid ta lihtsalt igatsed teda ja natuke kurb on , et siis mul nagu . no vaata , võib-olla tal , ta ei hoolinud sellest mehest nii palju . ta ise ütles ka , et ta igatseb rohkem . ja tema jättis tegel Läksid kokku , vaid tema jättis selle kuti maha , et võib-olla see oligi , et te tõite kotti nii palju . ei no mina oleksin selles suhtes , mina olen ka sihuke Salti vend , et yeah. ma ikka vihkaks surmani . ma , ma , ma võin teile täpselt öelda , kui pikalt ma olen valmis viha pidama ja kui väikestel põhjustel . kui ma käisin keskkoolis , siis mul oli üks klassiõde , ma ei hakka ta nime ütlema , aga ta on näitlejatar , võiks öelda <laughs> . ei, ei olnud Brigitte <laughs> ma ei ütle nime , aga ta praeguseks hetkeks on näitlejatar ja ma vihkan teda , ta ei teinud mulle kunagi midagi , ta on väga sõbralik ja vaikne tüdruk . võiks öelda isegi , et me saime nagu okeilt kooli ajal läbi , me ei olnud nagu best friends , aga saime hästi läbi . aga ta kunagi , meil oli koolis mingi pidu ja siis kaks klassivenda , kuidas ma seda viisakalt ütlen , nagu . <laughs> ütles... tegid keelekott <laughs> . tegid keelekott talle . aga üks nendest tüüpidest oli mu väga hea sõbranna Peika , kes oli ka mu klassiõde . kaks klassiõnda korraga . korraga ja saad sa aru , ma ei ütle selle näitlejate pärinime , aga kes , ma ei tea , kas ma olen tegelikult kuskil maininud , aga ta on nagu , ta on kõige leebem ja kõige nunnukesem sihuke neiu , aga kaks tükki läksid Down there ja tegelikult ma tean , et see ei ole kind of tema süü , sellepärast et mu sõbrannamees pettis teda temaga yeah. , onju . aga kuna mu sõbranna vihkas teda , siis minu töö on viha tõttu surma- . mõnikord on telekas mingites reklaamides või asjades , ma vaatan , et oh see lippar , et pole mulle midagi teinud . jaa , aga mina , oota , mul on ka täpselt sama , et , et , et kui sa vihkad teda , siis ma vihkan ka , see on lihtsalt nagu , see on automaatne . kuigi ma olen nüüd õppinud seda , et vaata , vanasti oli see , et kui mina vihkasin keda käest , kõik teised pidid ka vihkama , et nüüd ma enam seda teistelt ei nõua , aga mina ikkagi teen seda , et kui sa ütled , et näed , ta on mingi väärtest , siis ma vihkan . ma pärast ütlen sulle , no, okay, <laughs> keda me siis vihkame . okei , anna mulle teada , keda me vihkame . et selles suhtes , et see on ta tegi mu sõbrannale , nii et nagu no, ma vihkan teda , aga asjad on nõme , noh et siis , kui nad ära lepivad . vaataks , me enam ei vihka teda siis . aga mul on kõige õigem see , et mul ei lähe see viha üle . ma mm. jäängi vihkama , te võite ära leppida , aga ma mingi . iga kord , jaa , jaa , jaa , jaa nii et hit us up siin , kes Youtube'ist vaatab , kommentaarides öelge , kas teie peate pikka viha või mitte . ja , ja kas te olete sellised sõbrannad , kes äh... . et kui teie sõbranna hakkaks teie eksiga käima , kas te late, laseksite slaidide seal ? ja kas te nagu olete sellised , et kui , kui su sõbranna vihkab kedagi , et siis automaatselt tuled mingi , et või saad mingi ei , ta ei ole mulle muidugi teinud . ei , vihkame ikka koos . vihkame koos . tere . ma mõtlesin , et ma räägin teile enda juhtumist ühe Eesti vähekuulsama härraga võin avaldada, . võin teile nime avald kuid ma ei tahaks , et te seda podcast'is välja ütleksite . nimelt nägin seda härrat , loen nüüd selle nimi . ja ma lugesin , Aa! ma ei ole seda kirja lugenud , ma nägin seda algust ja ma ei ole seda lugenud nii , et ma kuulan oh . see on nii, nii haige oh . Ja, ja kuna me teame seda mõlemad ja noh , ühesõnaga . nägin seda härrat siis Tinderis ning kui alguses arvasin , et äkki see on fake account kuid see oli Verified , siis mõtlesin fuck it , panen paremale . tuli kohe match ning hetk hiljem ta mulle kirjutas ka . jutt algas sellega , et ta pole suur kirjutaja ning kas ta võib mulle videokõnega helistada . vaata , ta on selline , no, et teeb videosi kogu aeg ja niimoodi , vaatan , täiega kriipur on ju . et aru saada , kas tal ta oleks piisav huvi kokku saada . ega ma väga vaimustusest ise sellest ei olnud , aga kuna mul sõbrannad veensid ümber mind , mõtlesin , et okei okay, , helistasime , rääkisime , tundus sobivat . suhtlus oli viisakas ja tore ning leppisime kukkumise kohtu . härra oi Ää... , kus ikka vennad on tahtmist no, no, . no tal no plekk , plekki ja tahtmist on vist või ? no rahavist. sul ei ole just nii palju plekki vaja , et kakssada kilti rännata , ega ta üldse . sa oled kütusehindu näinud <laughs> või , praegu ma ütlen , kallis on . mina no. keele vahetasin , see no, on ikkagi . umbes kakssada kilomeetrit ning tuli mul autoga järgi . käisime jalutasime ning rääkisime juttu . üks hetk ta suudles mind ning siis Juh. mul juba sõitis katus ära ning pea , peaga ma enam ei mõelnud . ta läks peale seda koju . Läks peale seda koju tagasi ning hakkas mulle kirjutama ohtralt ning istusime sama õhtuga neli h- , neli tundi kõnes . järgmine hommik tegi ta mulle pakkumise , et võiks nädalavahetuseks minna tema juurde ja tegin siis seal lolli otsuse ja nõustusin oh . sõitsin siis endale võõrasse linna , ta tuli mulle vastu ja läksime tema poole . Side note , ta elab kuskil pära pärises metsa sees . vabandust väga . elab , ma ei tea . Elab, seal... elab ja , ja, ja, ja. ta ei ela enam seal . ma tahtsin öelda , et ma käin seal , ma olengi , aga nagu mitte siuksel põhjusel tema... ah, . <laughs> ta on minu juures ka käinud kunagi <laughs> . ta on minu juures ka käinud kunagi <laughs> oh my god mm. , ta tõi mulle nii rasva lihtsalt ja siis ta võttis kelani sülle , ma olin mingi , to- , sa oled mingi issaku nunnu poiss , ta on mingi , ta on tüdruk . Give me my child back <laughs> . mingi kuradi kriiper , noh . aga see kõlab nii halvalt , siis ma lasin mingi suvalisel meel on mu lapse sülle võtta . ta on tuntud inimene . ei , aga see oli lihtsalt see hetk , et nagu ma ei oska , ma ei saa seda seletada nii , et ma välja räägiks , kes ta on , aga see , nagu see , nagu selles nagu mõttes , et see , see toimis , et see on see , et on mingi suvakas vaata- . ja , ja , ja ta ja oli nagu... põhjusega ilmselt seal . lihtsalt alles võttis mu laps enam ei <laughs> söö . nii , kõik olid tšill ja kella oli nii palju , läksime voodisse ja asi läks hästi loomulikult seksini . võin öelda nii palju , et härral varustust on kuid kasutus , kasutusoskus puudu , puudus täielikult . no ei üllata . ma siis üks hetk tegin oma suu lahti , et kuidas ta võiks midagi teha , et mõlemad , mõlemad saaksid nautida , kuid sellest väga kasu polnud . lõpetasime siis mingi tunni pärast ning mina jäin magama , kuniks kella üheni magasin ja järsku tõusin selle peale , et tema oli kadunud , mõtlesin , et ok , vee peale läks vetsu . tõusin nelja paiku uuesti ja ikka teda ei ole tagasi . ega ma väga jaksanud sellele keskenduda , kuni üks hommikunnik või pani tähele , et teda ikka ei ole . kirjutasin siis talle , et kus ta on , sest et mina seal majas polnud varem käinud ja julgenud väga ringi liikuda . ta tuli siis selle sõnumi peale minu juurde ja ütles , et ta tõusis öösel selle peale , et tal läks kõht tühjaks ja peale seda jäi alla magama . mõtlesin omaette okay, ta käis vahepeal trennis ja mina olin siis üksi tema juures . ma suht vähe nõudlik inimene ja mul on see savi ja mul oli see savi tol hetkel , et üksi olen . ta tuli tagasi , hakkas sööma , peale seda me istusime diivanil . ma mõtlen , kas ta tegi sulle ka ikka süüa . ma mõtlen ka , et kui käib ja nosib , aga teisele ka . -ja. ma keerasin talle selja , et mugavama asend sisse võtta ning kohe , kui ma olin selja keeranud , tundsin , et see härra surub mulle oma riistvara sisse . ma olin küll natuke ehmunud , aga mõtlesin , et mis seal ikka , möllab siis minna <laughs> laps siis minna . ei no mulle meeldib see , see attitude , et noh , et no juba on , siis ta on veel laps või tüüb . kuule , kui sa oled juba kuskil karuperi sees mingi metsa roninud , süüa sulle ei anta , no jumala eest . tuleb kuidagi tegevuseks hoida . jah , ja trenn taga hommikul läinud , et siis saab ju muud moodi kardet teha , onju . aga peale seda hetke hakkasime aru saama , et ma ei saagi kordagi talle selga keerata , nii et ta mulle midagi sisse ei topiks . nii naisi . kuna me oh teame , kes on see on , see on see nii naisi . ma kujutan lihtsalt , et ta <tot> oh, ei <no. sus> räägi si , räägi edasi , Ani no. , sinu . lõpuks magasin ka näoga tema poole , mis on minu arust ebareaalne , aga tulles nüüd pealkirja juurde , siis ma seletaks , mis ma selle all mõtlen . see vend enamus ajast sõi , sittus ja seksis , ehk siis kolm essi . minu jaoks oli see lõpuks ebareaalne , esiteks , kui palju toitu see inimene suudab tarbida ja noh , eks sellega kaasneb ka sital käimine ja teiseks siis see seksimine . ma olen väga suure libidoga alati olnud ja ma olen alati valmis seksima nojah , kui möllab minna vaata , ei tegelikult see , see on muidugi loogiline , nii äh, . aga temaga hakkas juba ajudele käima , et ma ei saa mitte midagi teha ilma , et ta mul , ilma et ma ei avastaks seda jälle , teda jälle enda sees . samuti hakkas mulle kohale jõudma , et ma olen pidevalt üksi , tiksun lihtsalt niisama aega parajaks äh, , sest ta tegi oma asju , no kuulge tähelepanu , et kuulge , sa kutsud naise endale kühe, külla ja siis annad talle tähelepanu ainult siis , kui ta tahab seksiisu või küsimärk . ma ei soovinud , mulle ei sobinud selline asi , isegi öösel olin üksi , sest et see vend sõi, sõi või sittus kuskil <laughs> viimaseks päevaks . mine tee . viimaseks päevaks ma olin lõpuks nii püst-off juba ja ma näitasin seda välja ka , mitte küll väga hullult , aga iga inimene oleks aru saanud , et mul oli midagi viga . Side note , meil oli kokku lepitud , et pühapäeval lähme siis koos tagasi Tallinnasse , kuniks ta saatis mulle sõnumi , et tema ikka ei tule ja ta pani caps lock'i käes sõnumi , et tema ikka ei tule ja ma vaadaku ise , kuidas koju saan . siis ma olin juba tõesti närvis painama asjad kokku , ütlesin viigu mind siis bussijaama astusime ta koduuksist välja ja siis härra mõtles , et nüüd oleks hea idee röökima hakata . sain sealt ala sellist teksi , et mis mul viga on , et ta on nii hea inimene ning ei vääri sellist käitumist . terve see autosõitvend lihtsalt röökis mu peale , sõimas mind ja nii edasi . ega noh , ma siis suu peale pole kukkunud , karjusin ka vastu . hetkel me peatasime ta auto kuskil suvalises kohas kinni , ütles , et ma nüüd kõnniks koju põhimõtteliselt . mina ei teadnud , kus ma olen ja kuidas mu kuidas ma , kuhu saan ja nii edasi . Õnneks tänapäeval on telefonid , mis meid aitavad , aga jõudsin Seifilt koju . peale seda ma blokkisin ta igalt poolt ära ning ühendust äh, enam ei võtnud . kaks aastat hiljem tuli ta mulle uuesti Tinderis vastu . ma panin naljaga panin , naljaga , ära pane , aga okei okay. . naljaga panin jälle paremale , sest tahtsin teada , kas mäletab mind või et kas tunneb mind ära , siis tuli match ja sõnum , et tere , kas nüüd oled stabiilne ja sale ? küsimärk . oh my kaks... god . stabiilne ja sale okei okay, , ma , ma, ma olen , noh , Reins , ma lihtsalt tahaks öelda ta nime , sellepärast et ma saad saada , ma olen juba mingi viis minutit tagasi hoidnud seda no. , et välja ei lupsaks niimoodi äh, . see on nii hea lühike nimi , mida välja lupsatada . stabiilne lupsata , sal- . ja siis mina küsin selle peale , et kuidas , palun , ja see geenius vastas mulle oih-how to correct , mõtlesin , tore . stabiilne ja tore . on parem või ? ja siis on see värd ja smile vaates ja, . jaa , jaa , jaa , kool on no. sul . peale seda vist saatsin selle härra pikalt ning olen hoiatanud naist tuttavaid tema eest et keegi sarnast traumat ei saaks . teate , ta on mind ka välja kutsunud . aga ma ei läinud obviously sellesse . no sootis. mind ta ei kutsunud , sest mina obviously ei ole stabiilne , eks ole <laughs> . ma olen väga ebastabiilne . ma pean ütlema , et äh, ma, ma , ma ei tea teda nagu per se'i mm -hmm. sõbrana , onju , aga ma olen temaga elus piisavalt palju kokku puutunud , et see ei üllata mind otseselt või nagu see ei tundu mulle mingi oh my god , I would never believe that . ja , ja ei , ei selles... . ja ma arvan , et kolm S-i , mis oli seksimine , sittumine ja mis see kolmas oli uh, ? seks , sitt ja söömine . jah , kas , kas ma kas minu meelest see on nii hea vihje , väga paljud võiksid aru saada tegelikult , kellest et et, me räägime . sellepärast , et . kelle jaoks saledus oli, on jube tähtis tal, ja . jah , tal oli saledus jube tähtis ja tal oli ju ka draama suur , sellest , et ja, ta sõi nii palju , nii et rohkem ma ei ütle midagi . meie üks... üks... suud on lukud . jah , ma ei ütle , mida ta sõi , aga kui ma ütleks , mida ta sõi , ta saaks kohe aru , aga noh . mõjustada meeldib . ja sina , mõjusta kui palju me luba , nad ei saada meile enam noh, kirju . me ei öelnud välja ju . aga see , ütleme see, see tüdrukule just niimoodi , et , et ma, ma, ma ütlen, ütlen , et kui mina nagu , mina teda näeks Tinderis , ma oleks kohe kindel , aga vaata selle , vaata temaga võib-olla on see ka vaata , et tal on see kuulsuse aura juures , vaata , kui sa oled nii-öelda , ma ei tea , vaata , taht- kuulus , et noh , ma ei tea , no ta ei ole nagu kõige koledam inimene , aga noh , kurat , not my cup of tea . noh , selles suhtes ta tundub ka selline , et ta on nagu mingi selline maha ja taha vaata <laughs> . tundub nõur, küll , täpselt oh. sihuke maha ja taha vend . ma ei tea jah . et isegi , kui sul on suur kuradi varustus , see ei tähenda , et sa oled hea sellega . oh my god , aga ma pean ütlema , I love the lab coats , kui kellelgi on veel , noh ma ei saa nüüd välja öelda , et me ei ütle sada protsenti , kes ta on , sest võib-olla keegi siit vihjetest luges välja yeah, . Yeah. aga kui . aga me hoiame teie nime elu lõpuni . Teie nime hoiame ja... elu lõpuni . see, ja... see, see hull peab minu peale ka näkku tulla röökima , ma ei ütleks elu sesu nime välja . ma nagu juba äh, ei mäleta . I would never nii, care . et mingi hull mulle näkku karjub , aga mul oli üks äh... . minu kord on . ja , ja et mul oli muidu üks äh, , üks kiri veel ühe kuulsusega , aga ta ei öelnud meile nime ja ma arvan , et kas see tuleb järgmises episoodis või järgmise episoodi siis tuleb see siis kuulsuse kiri ja , ja ma , noh , saad aru , ja ma ütlesin , et ma ei käi kedagi guugeldamas , on ju . aga see kirja oli nii hea , et ma lihtsalt käisin ja üritasin leida , kes see kuulsus oh on . ja ma ei leidnud . ära nüüd , okei , nüüd te peate kindlalt järgmist episoodi ka kuulama , aga ma loen siis , ma loen siis kirja ette , mis läheb jälle meie , meie tavapärasesse jah. menüüsse , pealkirjaga Pepu süütus <laughs> <laughs> . kurat , küll meie ja pepud käime käsi käes . Nonii , oota , ma võtan kohe mugava asendi sisse oh, . Girl , nii . töötan arstina erialal , mis hõlmab muuhulgas päraku kaudseid läbivaatusi ehk siis lihtkeeli sõrmetagumikku toppimist . kindlasti tekib esimese reaktsioonina mõte , et mis küll paneb kolmekümnendate eluaastate alguses olevat naisterahvast sellist eriala valima aga üsna mitte intrigeeriva vastusena võin öelda , et kuna inimestel on päraku ja soole probleeme rohkem kui arvata oskate , siis kannustab mind mõte neid aidata , et seeläbi patsientide elukvaliteeti parandada . no vahi nüüd maailma parandajat , käib siin näppu virse panemas , aga okei okay. <laughs> , keegi peab seda tegema no, , mina okay, seda no, , mina seda tööna ei teeks kohe kindlasti mm. . lisaks olen haigla tööd teinud juba palju aastaid , nii et suhtun sellistesse toimingutesse üsna emotsioonitult ja umbes samamoodi , nagu vaataksin teisele inimesele suhu küll aga ei ole nii emotsioonitud minu patsiendid , sest privaatsed kehaosad ei ole üldiselt teistele näitamiseks näppimiseks , nagu teab ju väike Marta ja siis seda ta teab . nii juhtuski , et vastuvõtule saabus minuvanune noormees , kes kaebas päraku piirkonna valu ja seal aeg-ajalt tekivad veritsust . ju on hemoroidid , oli minu esimene mõte , sest see on sage lääneliku istuva elustiili ja eba , ebatervisliku toitumise tagajärg , aga alati peab välistama ka soolekasvaja niisiis palusin noormehe läbi lauavaatusele külili , lasin tal põlved kronksu tõmmata , panin talle kummikinda kätte , nimetis sõrmele libestavat keeli ja katsusin järgi . olidki hemoroidid . teatasin leiust professionaalselt ka talle ja juba lubasin laualt püsti tõusta . noormees hakkas punastades pükse jalga tõmbama ja teatas , teatas kohmetult . sellisel viisil pepusüütuse kaotamist ei oleks ma ettegi kujutanud tundsin ennast ilmselgelt väärkohelduna , sest minu teada ei olnud maha- vaekorras . hea küll , tulin sellest olukorrast kuidagi puterdades välja , määrasin ravi ja saatsin noor mehe minema . lootestada enam elus mitte kunagi kohata . aga nali oli minu kulul , sest ilmselt pidas ta mind oma elus üheks tähtsaks inimeseks , kuna olin temalt ikkagi pepusüütuse võtnud . ta jätkas minu emailile kirjutamist igal võimalusel , millest kumas läbi kindlasti suurem soov kui lihtsalt ravi üle diskuteerimine lisaks oli ta õdedelt isegi mu isiklikku telefoninumbrit küsinud . issand . õnneks seda talle ei antud ja emailidele vastasin jätkuvalt professionaalselt , sest mul ei olnud huvi temaga liini ajada . oma mehele rääkisin olukorrast anonüümselt samuti ja saime kõhutööna äärde ja ei , mu mees ei põe , et teiste meeste pepusüütusi võtan ega ei ole ka kade , et ma talle sellist rõõmu pakkunud ei ole , ikka kaunist no nüüd no, no, see , nüüd on näed , et meditsiinitöötaja elu ei ole ikka nii . ei ole, ei ole lakum, nagu , et mingi seks ja , ja , ja ilusad arstid , vaid siin on mingid kriipurid . kriipurid , kellele tuleb näpu perse panna . aga selles suhtes on ju täiesti arusaadav , et ähm, noormees niimoodi tead noh , kohe ära armus , kui võiks yeah. öelda , sest et meestele pidi see väga meeldima yeah, . Yeah, ja , ja , et pane näpp eh, . et pane näpp pepusse yeah. ja noh , või ju siis keegi ei ole . kurat , pane näppu mis kuradi podcast see on ? no mis asi see on ? mida me teeme ? näppud , pepud . me lihtsalt raiskame oma vaba aega . rääkida pepudest <laughs> . pepudest ja nokudest , mis kuradi podcast . palun oh, . Pole ime ne... ka , et kuradi keegi sponsoreerib meid <laughs> . That's our jam . okei . me peame mingi pepu sponsor- . okei , okei omg oh , ma ei mäleta , millest ma räägin , Apepudest , ühesõnaga meestele meeldib see ja ma arvan , et paljud naised vist ei ole nõus seda tegema . või ma arvan , et esiteks ma arvan , paljud mehed ei julge küsidagi , nii et nad ei tea , kas naised oleks nõus või mitte mm . ei -hmm. mõtle nüüd küsimata , see ajab niimoodi sülle . ma käiks vist küll iga kolmapäeva kontrollimas , ega mul need emakad tagasi pole tulnud <laughs> arst , mul ikka , kuulge , et mul ikka siin natukene , et vaatab ja üle , krõnksub kohe . jõuab tuppa sisse astudegi palatisse juba . krõnksub . juba krõnksub . halb perse lubib . no pane nüüd see näpp . ja lõpuks on see , et su pilt on haiglas , vaatad , ärge tema pebud kontrolli . ma lihtsalt mõtlen seda , et kui meestele nii väga meeldib , et näpp pannakse perse kas ma ise ei saa endale näppu virsa panna no. ? nagu see ei ole , aga see ei ole seesama , kui mingi teine paneb , aga teile <laughs> <laughs> <Vest> on, <no. laughs> ma teile nipp . vaata , see oli vist kunagi mingi muu asja kohta , istuge oma käe peal , kuni see ära sureb ja siis paneb . täiesti jubedad inimesed oh . ei no , aga noh , selles suhtes häda ei anna häbeneda ja võib-olla tal ei olnud endal oma prütat , kellelt küsida siukest teenust ja võib-olla ta ei teadnudki enne , et, et talle nii väga meeldib . ja vot ongi , et ta mõtles , et läheb arsti juurde kontrolli ja siis hakkas meeldima lihtsalt , et noh , ei saa ju pahaks ka panna , kui selline tore avastus , et järsku oi , mulle meeldib . aga ma , ma nagu mõtlen , et imelik ei ole arstile kirjutada või See... ? nagu selles suhtes , et okei okay, , nüüd sa tead seda enda kohta , et noh . armastus ei hüüa tulles <laughs> . hüüab küll , näpp <näeb> perses <laughs> . tere taas , palun on ilmselt taaskord , olen niigi oma seltskonnas sarjakommenta Uh, olime Peikaga paar kuud koos olnud ja me veel ei olnud peeretanud ja nii edasi tema juuresolekul . Vetsus käisin ka tanklates . kujutad ette , oled Peikaga kodus diivanil <sessimus> , kuule ma käingi tanklas <sessimus> . kusjuures ma tean ühte sellist tüüpi , kes oli niimoodi , et äh, oli ka näiteks äh, sõbral külas ja siis ta ei julgenud sinna nagu no, , kuna see Vetsu uks oli kohe nagu suurde tuppa niimoodi , et, et kui sa ta tuled uksest välja , siis astud suurde tuppa põõsast . siis ta oli ka , et oleme ka , kuna mingid tüdrukud olid külas , siis see tüüp võttis takso , läks kõrvale s- ja siis tuli tagasi . no näed <laughs> , see tüdruk tegi sama asja . ühesõnaga , võib-olla tõesti nii või kuskil , kus ta ei kuule , sellest olid mul pidevad kõhuvalud , võtsin kaalust alla , sest ma julgen süüa temaga koos olles , kuna kartsin , et pean ju siis vetsu minema , appikene . aga see selleks , teema on veidi teine , kuid kas siiski , ma ütlen see , et ma räägin , et vaata , naised peavad veel esimestel kuudel olema ju see , et , et me ei kaka , vaata , meil on ainult sunshine . ei no jaa , aga selles suhtes , et kas, päris kuidas päris... see tüüp aru ei saa , et sa ei julge süüagi ? nagu sa, sa oled kõhu valudes seal silmaalused sinised <laughs> , kümme kilo alla võtnud , tibu , I love you . ma käin tanklas kiirelt . oli laulupidu , läksime Peika ja ta venna ning tema tolleaegse kallimaga ühte vanalinna pannkoogi restorani sööma . võtsin endale kondentspiima ja vaarikatega pannkoogi . Nad käisid kompressoris laud. kompressoris , oh my god , see on nii hea , ulme kui hea kui olime ära söönud , siis hakkasime edasi suunduma lauluväljakule . kõndisime , kui üht hetki tundsin , et kõhus mulksub . no ikka väga räigelt mulksub . julgenud kellelegi öelda ka , sest et olin nendega vaevu tuttav . järsku Peikavenna pruut ütles , et jookseme , et jõuda trammile või trollile . kes seda enam mäletab ? see jooksmine tegi asja veel hullemaks oh , mul oli tunne , et iga hetk lasenes täis . Õnneks istudes asi veidi vaibus , kui olime maha astunud , uuesti kõnnima hakanud , siis hakkas uuesti seest keerama . ütlesin Bekale , et mul on vaja vetsu kohe . ta tuli minuga kaasa , juhatas mind kuskile Selveri vetsude juurde ja ootas minuga . kuna oli laulupidu , oli rahvast meeletult palju ka vetsude juures . ootajärjekord oli pikk , iga uue hooga tundsin , et siin ma nüüd ennast täis lasen ja mul olid jal- , ja mul olid jalas valged püksid , kaasas null muud riietuses , et ma olin hirmul , mis saaks olla hirmsam , kui oma uue peika ennast täis situda aga siis avanes inva-WC uks , jooksin ja trügisin ette , ma jõudsin , app , milline kergendus , igas mõttes . nüüdseks siis abikaasa meenutab seda hetke siiani , et ma ei olnud siis ka nii hirmuna näoga , kui ma meie kolm last sünnitasin . igatahes see seeg eemaldas meid kõik piiride ja saabus vabadus . ma sain sööma hakata ning temaga koos olles on elulill . nii et vahel on vaja vahe sitast läbi minna , et jõuda sinna , kuhu tarvis . nii tore , lõppu ka lõpu . tore jah , et äh, nüüd vähem , mõtle , kui sa oleks abielus ikka , käiksid iga hommik ommikuskil... k kallis , ma lähen toon saiakesi . aga ei , selles suhtes ma saan aru , et olukord oli kriitiline ja ma ei tea nagu . sina , sina oled ka selle piimaga ikkagi . Ja... et, et nagu teveti. olukord oleks väga piinlik , aga ma pigem nagu selles suhtes , kui mul on kaks varianti , et kas ma hakkaksin nüüd iga kord päris tanklasse minema no. mingi hetk sa pead ju sinna vetsu minema , nagu selles suhtes , sa ei pea ju teist endale vetsu ukse taha kutsuma , et mm -hmm. nagu , aga vaata , nagu südsid, sa ütlesid , see oleneb korteri mingisugusest layout'ist ka . ja täpselt , et kui see ongi nagu see , et , et näiteks see vets on kusagil tagapool , on ju , ja mees on suures toas , no siis ei ole vahet , vaata siis . mul on hästi , vaata , mul on väga hea see yeah. layout . saab rahus sittuda , justkui ei ole sinu toasid tšellivad no, . Et... aga samas siis ka , ega sealt ei ole otseselt väga palju kuulda , kui telekas mängib niimoodi. ja niimoodi eks ma olen ju ekspert , teadmaks , kuidas minu kodus sittuda saab . et selles suhtes , aga ei , see ongi , see võib olla nagu väga kriitiline , kui , et noh , sa tahad minna ikkagi , sa ei taha ju mingeid , ma ei tea , nagu ongi kakada seal mingi uue partneri ees , nagu, kes alles meeldib at , tahad ennast nagu nii-öelda atraktiiv- , ahvatlevaks teha , aga siis , kui sa mingi kuuled mingit purtsat tõsiselt , siis no vist ei ole väga atraktiivne , ahvatlev , et oi , seda naist võtaks noh , samas häda ajab ära ja kaevu . nojah , selles suhtes , et äh, , et vähemalt siis saite sellest nagu koos üle vaata , mitte ei ole see , et umbes , et . ei suhelda kunagi enam no, . või , või , või ei ole nagu , et või on see , et , et lihtsalt ei julgegi lõpuks kakale minna ja siis lähed , lähed lahku ja siis surid nälg ära <laughs> ja siis selle aja lahkusid suured nälgid ära . Aga... ma käisin kunagi mingi kutiga , käisin ma kuskil nagu tripil vaata , kuskil Airbnb's ja ma pean ütlema , et see oli the worst , sellepärast et see oli sihuke pisikene maja , nagu reaalselt mulle tundub , see oligi nagu sihuke üks tuba , see oli küll väga äge ja väga lahe , onju . see oli üks tuba , kus oli papist WC-uks ja WC sealsamas nagu põhimõtteliselt voodi kõrval , basically . Mm -hmm. ma maitsen küll ikka kaks päeva kindlasti . ma kujutan no, ette , jah . ei lähe , ei mingi, lähe oota, sinna . oota , ma lähen otsin meile kohvi . ja siis sa lähed . kust ? see oli in the middle of nowhere . Lähedki kuskile . ma lähen metsa jalutama . võtad vetsurulli kaasa . Lähen naudin loodust vaatama . Siis... mul on nohu . või siis oled nagu tahad tähistada . mõtle , kui sa situd kuskil metsa all ja siis ta tuleb vaatama . Saati. või tahad full inc inc incognito olla , siis selle puulehega pühi- <laughs> , <võta> rulliga kaasa <laughs> . lihtsam oleks lihtsalt teeselda , et lähed tülli vaata , oh ma hoian koju ära . ja siis lähed , lähed sitale . appi . nii . miks me oleme sellised ? sina võta viimane kiri ja siis . no aga, aga viimane kiri . mees ütleb , et one and done , aga mina tahan ikka teist last . hei , hei , Malli ja Krissu . Pole küll mingi salajutt , aga tahan veidi oma tundeid välja valada , seega otsustasin , et kirjutan teile . nimelt on mu mehega pooleteistaastane tütar ja ma sooviksin kindlasti teist last ka saada . mitte just kohe-kohe , aga võiks olla siiski lähitulevikus , et nad saaksid koos kasvada . kui mehe juurde selle jutuga lähen , siis on ta vastus koheselt ei või et vaatame võib-olla alles kümne aasta pärast . kümne aasta pärast ma ei jää s- , vot siis ma küll ei taha mähkmeja sidamajandusega otsast peale hakata saan aru , et ei tohiks talle nii pinda käia sellega , aga ükskord siiski ütlesin , et kui me kohe praegu uut beebit ei tee , siis ma lähen sperma panka või ütlen , et kui ta mind rasedaks ei tee , siis seksi ei saa . okei okay, , ilmselgelt ma ju ei teeks nii , aga ta läheb kohe endast välja . olen küll küsinud , et miks ta ei soovi teist last , aga pole ikkagi selget vastust saanud , ütles vaid , et ma võiks olla õnnelik , et meil kas või üks laps on ja kui ta arvab , et tal läheb elu kahe lapsega raskemaks , siis seda ma ei usu , sest olen ju enamus aega ise lapsega koos , ma pole kordagi keelanud talle sõpradega väljas käia , mis on praktiliselt iga nädalavahetus , aga see selleks . kas ma peaksin ootama nii-öelda õiget aega ja veits tagasi tõmbama oma soovidega , mees selle pärast lahku minna küll ei tahaks . no mina nagu selles mõttes mõistan , sest mina olen täpselt see , nagu see mees , et ma olen tann, et , ta on minu minu ahi on kinni , siit ei saa mitte midagi enam , eriti kuna ma nüüd käisin opil ära , mul on mu ilus keha on ju , pluss mul oli see nagu mentaalselt nagu nüüd , kui ma tagasi mõtlen ka , et mul oli seal nagu see beebiaastad olid ikkagi väga mentaalselt rasked , ma olin hästi üksik tegelikult sellel ajal et ma kuidagi tunnen , et mul on ikkagi suht trauma sellest esimestest aastatest , ma ei taha nagu kindlalt teist last ja kõik ütleme , oota natuke , et küll sa tahad , aga ma olen mingi ei , et ma nagu annan , et nagu see , et no ma ei pea tegema rohkem lapsi , et lihtsalt et teha vaata , et ma reaalselt ei taha ja see on minu soov . et , et noh , sellel mehel võib nagu muutuda , et ma mõtlen , vaata , no naistel on tavaliselt see , et vaata , et naised ju teevad nagunii rohkem , et ma mõtlen , et kui see naine nagunii on valmis ise nagu tegema rohkem , et mingi , et mina tahan seda last nii väga , et ma ise tegelen , nagunii laseb selle meel väljas käia , et nagu milles siis nagu probleem . tead , ma arvan , et see on jällegi sihuke asi , et äh, mida tuleks enne suht algust tegelikult läbi rääkida mm , -hmm. mitu last keegi saada tahab , sest et äh, noh , vaata , see ongi ju nadi sees , sul on üks laps juba olemas , et see ei ole nagu , et me ei räägi siin esimesest lapsest , et oh , kas sina tahad ja mina ei taha , noh siis sellel suhtel pole üldse mõtet mm , -hmm. on ju , et lõpetame kohe ära aga kui üks laps on juba olemas ja siis tekib see , et üks nii väga tahab ja teine ei taha mm , -hmm. siis paratamatult see lõpeb sellega , et üks teeb midagi , mida ta ei taha teha , kas mm -hmm. siis see mees lõpuks lepib ja saab selle lapse mm -hmm. või siis see naine lepib ja jääb elu lõpuni kahetsema , et tal ei ole tegelikult seda teist last , keda ta soovis , on ju . sest et mul näiteks oli ju Kardoga see , et Mari oli kas ta oli , polnud kaheaastanegi veel minu meelest mm -hmm. , kui ma jäin nendelt ootama mm , -hmm. et ma tahtsin väga teist last saada mm . -hmm. ma praegu mõtlen küll , miks nagu võin, mis, sest, sest yeah. või noh , selles suhtes , et ma olen mingi nii noor alles või värk ja , aga mul oli see tunne , et ma tahan teist last , kord oli mingi , ma ei tea no, , ei tea , noh , et äkki ta mõtles ka samamoodi , et äkki läheb vaata keeruliseks või raskeks mm -hmm. , onju ja ma ütlesingi , no ei no selles suhtes , et sa ei pea muga teist last saama , ma lihtsalt lähen kellege, ja saan kellegi teisega teise lapse . siis tulime kokku ja no, jõin õdemisse . nojah , põhimõtteliselt nii oligi , selles suhtes ma ei tea , kui väga ma päriselt oleks läinud kellegi teisega yeah. seda tegema , aga ma olen natuke sihuke inimene , ma oskan väga pinda käia , väga pinda käia , väga veenev olla . ja näed , aga olgem ausad , kas meil on olnud probleeme nende laste üleskasvatamisega , ei ole , vähemalt mul isiklikult , ma ei tea , mis kord on need toimunud , on Kardo , mingid kurad küll <laughs> , oleks praegu üks , oleks nii palju lihtsam , aga okei okay, , ma arvan , et no Marta . lapsi , inimesed arvan, ei , okei okay, , ma ei saa öelda , et üldse inimesed ei kahetse lapsi , ma arvan , et on tegelikult päris palju inimesi , kes kahetsevad laste saamist mm . -hmm. aga üldiselt või noh , mina isiklikult mõtlen küll , et äh, mõtle näiteks , kui ma oleksin , Kardoga saanud ainult ühe lapse ja siis noh , ütleme , ma ei tea , kuidas see elu oleks läinud , ütleme lihtsalt ma oleks leidnud mingi uue kuti , on ju ja ma oleksin soovinud temaga ka lapsi saada , et nii-öelda meil oleks nüüd , ma ei tea , mingi noh mm. , ütleme , ei saa öelda üht hoidva perega lapsi , ei hoia kedagi koos või mitte , aga lihtsalt , et tahaks nüüd jätkata seda pere mm. mängimist , onju , nii . siis nüüd mul oleks nagu karda , kas üks ja ütleme , et ma oleks need kaks saanud selle järgmise kutiga mm. . aga kui ma, ma nagu selles suhtes , vaata , mina olen siia olukorda ennast mänginud , mul on kolm last , onju nii et ma , kui ma nüüd kellegi teisega tahaksin veel lapsi saada , siis suure see panda läheb nii suureks lihtsalt , et palju lihtsam oleks olnud . eriti Märteniga olgu... veel , siis teil on full mingi kohsu meeskond . jah , no näed , et aga paratamatult lapse saamisega ongi minu meelest niisugune asi , et nagu mingi väevõimuga , noh , ise küll sain lende väevõimuga . Mm -hmm. Marta kohta , tead , kui Martat jäin no, ootama , ma ei küsinudki Karbo käest , kas ta tahab seda või mitte yeah. . It was mine . aga üldiselt ei ole mõtet ju kellelegi vaata pähe parseldada seda last , onju ja mulle natuke siit kirjast kumab natuke see ka läbi , et ta käib igal nädalal aeg ühes väljas ja värki , et noh . ta tahab veel elu nautida ja . ja, nagu ja te... võib-olla see naine äh, tahab just seda lähedust , mida lapsed pakuvad , vaata ma, ma ei mäleta , kas ma siin rääkisin või kellele ma rääkisin sellest , aga mulle tundub , et äh, kui inimese elus on sihuke läheduse puudus ja saab pühendada ennast juba väiksele lapsele , siis sul võibki tekkida see , et oo oh, , ma tahaks veel lapsi , mitte mitte mingil muul põhjusel , vaid just sellepärast , et see on see täiuslik nii-öelda puhas armastus mm -hmm. ja läheduse tunne ja nagu laps pakub sulle seda . võib-olla sa ei saa seda oma mehe käest piisavalt , lihtsalt proovi kuidagi sealt alustada , selles mm -hmm. suhtes , et ega tõesti ei , noh , ei ole vaja kellelgi ju neid lapsi nüüd nii perse täis no, , onju no, no. , aga noh , kui sa tahad , loomulikult , kui see on sinu kindel südamesoov , siis keegi ei tohiks nagu enda unistustest loobuda . kellegi teise pärast , nii et mm , -hmm. et kui ta ei paku sulle seda , siis hakkagi mõtlema , et kuidas nüüd edasi minna . see on väga tõsine vestlus tegelikult , mis tuleks omavahel ära pidada no, , et lihtsalt lootma jääda , et äkki ta ühel päeval muudab meelt , ei ole ka mõtet , sest et ma ei tea , kui vana see naine on , aga kui see mees ütleb , oh kümne aasta pärast vaatame , okei , ütle ja siis sa, vanus on, on jah , juba seal , ma muidugi tean , vanad on , aga ikkagi , mis öeldakse , kolmekümne viiest tegelikult , noh , muidugi sa saad veel lapsi kindlasti , aga . no ikka raskenda , nagu natuke raskendatud ja niimoodi . jah , ja, ja selle... kes ei viitsi ka võib-olla mingi pea neljakümniselt hakata mingeid pitte saama , onju . et ühesõnaga oh, jah , et on vaja vestlus pidada ja ma soovin sulle palju edu , aga minul on ka ikka see one and done , ma olen seal , mitte sellepärast , et ma tahaks iga nädal autos väljas käia . aga , aga . loll aga ei , ma lihtsalt tunnen , et üks laps on nagu enough for me . aga noh , samas ma ei tea , äkki ma olen kolme aasta pärast , ei , ma tahaks uuesti beebida yeah. . ma ei tea , ühesõnaga praegu ma tunnen , et ma annen ta on , aga võib-olla äkki ma armun nii ära , ma ei tea , ja , ja ma selle uue kaaslasega , tema nii väga tahab ja mina tahan talle pakkuda seda ja tahan . aga vaata , ma küsin siis selle külje pealt , et kas oleksid nõus näiteks tegema seda , mis see , ma saan k- , mis naistel on steriliseerimine ? et kas sa oled nii kind sada prossa ei saaks enam kunagi lapsi , vaid sa pigem mm. ütleme , et kui sellega mitte ma midagi muud ei kaasne . ma vist ei teeks seda . et Kes, ikkagi mingi väike . mulle meeldib alati , kui on nagu võimalus , et sellepärast mm -hmm. ma tegin ka manuaal , jah , manuaaliga load . ma olin mingi , keegi ei ütle mulle , et ma ei või manuaalautoga sõita , ma ütlesin , et ma ei sõida , aga ma olin mingi , mul peab olema see võimalus alati . et ma näed , see , et ma ei piira ennast ära , miks ma va va selle vaktsiini tegin sellepärast ma enam mitte ei ütle , et ma ei lähe kinno , ma lähen , kui ma tahan kinno , ma lähen kinno . et ma olen just see inimene , et keegi ei ütle mulle , mida ma teha ei või , et kui on vaja , et ma peaks tegema midagi , et ma võin teha , siis ma teen seda . noh , õige . ärge nüüd vihakene , tooks siin midagi napi . Lami käis , lähme edasi juba , ühesõnaga anname auhinnad välja . ma arvan , et see kolm S-i saab Leiburi , sest ma ei saanud aru , kas sa said süüa või ei saanud süüa . et kolm S-i saab leib... Pane Pane epikas, Leibur , ma pean kohe kirjaga endale . seitsmes nii , siis . Pepu süütus äkki saab ulaka või ? jah , las tema saab ulaka , sest et äkki ta tahab midagi kellelegi panna kuskile . ja äkki anname sellele mm, . see naine , vaata , kes küsis , et mees muutub vastikuks , et kas mm -hmm. on okei okay. , äkki anname talle health'i kinkekaardi mm -hmm. . Health , mees . ja siis on tänaseks on meil pillid kotis , et . pillid kotis , ärge siis unustage Jala kasiinot , meile tuleb siia ekraanile väike pop-up , minge tšekkige meie siis , meie salajuttude lehekülge . ja ärge unustage ka meile kirjutada salajutud.salajutud.km. Ja. E ja kuna meil on nüüd viimased episoodid ja me ei tea , kuna kolmas hooaeg tuleb , meil on salajutud live viies jaanuar . viies jaanuar ja Fientas on need piletid müügil . Ticket.org'is põhimõtteliselt sama asi . kui sa lihtsalt... paned otsingusse äh, salajutud live , siis tuleb see mm -hmm. Google'isse paned otsingusse , siis ticket.ree's on piletid müügis . pooled on juba kuskil läinud, läinud . me oleme mõlemad ühe story teinud ja, ja pooled, pooled on piletid leinud. on juht läinud , on ju . et äh, . ja kui teile me siin... meeldib , siis äkki hakkame kord kuus tegema salajutud live'ga . et me paneme siin vahepeal paremaid noppeid meie live'i jaoks välja , et see toimub Urbanis . saame seal väiksed drinksid teha , väiksed loeme teile Lame kirju ette . saame , vaata , te alati ütlete , et oh, tahaks täna kaasa rääkida , tunduks . seal te saategi või kui te olete julgemad , võite tulla lavale , rääkida muiduugi, oma lugu . Või... et võtke sõbranna punti või tegelikult praegu hea aeg , kinkige jõuludeks , kellel jõulukingid tegemata . kes on, on meie podcast'i fänn . täpselt ja live , live pilet oleks väga äge , nii et ootame teid siis äh, salajutud laivis ja näeme juba järgmisel episoodil , järgmisel nädalal , see on Bye Bitches , I love you .